To keep it holy. Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mending ke kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu inya Sabat ke-12 dalam kuarter 1 2021. Begulai enggau aku, Ratna, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Sonia enggau Pastor Eric. Udah nya, kitai deka ninga berita mission iya ke dibacha oleh Saudari Molly. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Delcon David dalam pelajar sekolah Sabat. Lebuh atiku senang tauka lantang, tauka kena tuntung tusah, nama penyadi tusah tauka senang, aku ingat selalu ke Yesus. Enti Setan datai ka ngachau aku, arap aja ke Tuhanku. Nya kasih meda lalu ngiring aku, darah Yesus udah geslaku. Jampat meh Tuhan datai ari serga, ngangkatka sida ke parai, ngambi sampal niki diau din di serga, din meh kitai pemadu nyamai. Tajuk berita mission kitai Sabat tu iya nya Nembiak Taun Satu Ke Manchal, Ludima Konkova, 24 taun ari Ukraine. Pengajar Ludmila enda tentu nemu baka ni ke enggau Matvii ke berumur enam taun, ke besekula taun satu ba Sekula Advent di Buka, Ukraine. Lebuh iya bisi utai ke ditanya lebuh sida belajar dalam jaku Ukraine, iya enda duduk jenuh lalu ngangkatka jari iya baka nembiak bukai. Iya lalu bediri. Ludmila nguji nerangka ngagai Matvey iya patut duduk jenuh lalu ngangkatka jari iya enti bisi utai ke ditanya. Tang iya baka ti enda mereti jaku nya. Iya ke bejaku enggau inggar nyau balat ngachau kelas. Bala nembiak taun satu dia jampat beteleba lalu bekawan enggau pangan diri. Tang Matvey susah deka begulai enggau nembiak bukai. Kekadang iya enda ibuhka sida iya lalu kekadang iya besekang enggau sida. Enti iya enda rinduka utai ke disebut sida, iya ngejukka sida tauka numbuk sida. Ludmila enda nemu baka ni ka enggau Matvey tu. Tu meh keterubah iya ngajar udah iya ke nemuka pelajar ba universiti. Iya bisi ati deka ngaup nembiak nya belajar bepangan enggau orang bukai. Iya nguji ngaga pelajar iya lebih rinduka ati. Iya nguji bejaku enggau Matvey. Tang semua nya nadai hasil. Iya enda ulih ngaga nama-nama. Hari siti lebuh iya datai di rumah pulai ari sekula, kira beberapa minggu aja udah sekula berengkah, ba taun nya, iya nguing ngagai Tuhan Allah Taala dalam sampi. Oh Tuhan, aku minta ngagai Nuan ati ti sabar sereta enggau penemu dalam ngambika aku ulih tetembu jalai bekeja enggau nembiak tu, ku sampi iya. Ludmila besampi Matvey tiap pagi enggau lemai pengelama enam minggu. Hari siti, Yang meda bisi ubah besai nyadi dalam bilik kelas. Matvey enda lagi angkat bediri lalu nanya enggau nyawa ti inggar. Tang iya duduk jenuh lalu ngangkatka jari iya. Iya badu enda pedulika nembiak bukai, ngejukka sida iya, tauka numbuk sida. Diatu iya bejaku manah enggau sida. Bisi sekali Matvey meda siku nembiak laki lenyau pensil iya, ke ngujungka iya enda ulih ngereja pengawa sekulah iya. Ati Ludmila pun berasai tetegu amat. Matvey semina bisi siti aja pensil lalu nya diberi ke nembiak bukai. Bisi nembiak laki siku meda Matvey nyau nadai agi pensil lalu iya pen meri siti ari pensil iya. Matvey berengkah bebakih enggau nembiak bukai. Lalu sida nembiak bukai pen rinduka iya. Ati iya nelap enggau orang. Iya enda kakang magi utai ti dikemisi iya. Aku nyau ngeretika kitai tu endang anak Allah Taala, ku iya. Tuhan Allah mandangka penyabar enggau pengerindu ngagai kitai. Tuhan Allah bekerja ba sepemanjai pengidup kitai deka ngeluska perangai kitai. Iya udah ngereja pengawa ajih dalam pengidup aku. Aku enda nyangka Iya ulih ngubah Matvey. Iya nambahka jaku iya, Aku nemu lebuh kitai ngereja semua utai ti ulih dikereja kitai, Tuhan Allah Taala deka ngereja utai ti enda ulih dikereja kitai. Sekeda duit pemeri Sabat ke-13 ba kuarter tu deka nyaup sekula sida Ludmilla ngaga rumah sekula ka sida empu. Ke diatu sekolah sida nginjau bilik kelas ari Kolej Adventist lalu duit pemeri kitai deka nyaup sida nembiak dia ngempu bilik kelas sida empu. Terima kasih laban kitai udah ngelanggur deka meri pemeri lebih mayuh agi. Terima kasih, selamat Hari Sabat. Shalom sereta selamat Hari Sabat nuju semua bala kitai ke benung meda program Sekolah Sabat Iban Online kitai baka ke pagi tu. Ba program Sekolah Sabat Iban baka ke pagi tu, begulai enggau aku, Pastor Duncan David, di dalam penerang sereta lansa pelajar Sekolah Sabat Iban kitai ba pelajar ke 12, iya nya Pengingin Bansa-Bansa. Ayat ke dikingat kitai baka Sabat tu iya diambi kita dalam buku Isaiah 60 ayat yang ketiga. Ditu nyebut ku iya, Semua bansa deka datai ngagai penampak nuan, lalu bala raja deka datai ngagai penampak ari nuan ti baru. Minggu tu kitai deka meda mayuh batang pemendar ti dipadah ari jaku ke ditulis Nabi Isaiah. Isaiah magi 99 nyentuk ke 61 madahka pasal kitai mensia mudah amai ngereja penyalah sereta dosa sereta pemedis ti diasai ketegal dosa nya. Ba nya mega madahka pasal peneka Tuhan ti deka ngampun sereta mega meri perambu penyelamat. Ba bab Ke 59 ngagai 61 mega, iya bisi madah ngagai kitai kangau ari Tuhan ngasuh kitai enteri nesal ati. Sida deka ngasaika penusah lebuh nulak kangau ti diasuh tauka ti ngasuh sida nesal ati. Nyadi kitai beratika ditu, kitai meda pelajar tu iya lebih ngagai pengingin kitai bansa iya deka nitihka Tuhan. Dalam buku Isaiah 59 ayat 2 tu nyebut ngagai penyai Kita empu ti udah nyelarak kita ari Allah Taala kita. Dosa kita empu ti udah ngelalaika mua Iya ari kita, ngambika Iya enda ninga. Apabila kitai meda ayat tu tadi, betanya kitai, lalu pia mega tadi berundingka kitai, nama kebuah Petara ti kadang-kala peda kitai tadi enda ibuhka kitai? Lapa Iya enda dipeda? Tauka tadi kala kitai tadi berunding nama kebuah? Enti kitai meda ba ayat ti kesatu ditu madah kitai, Petara nyaut ba ayat tu, Anang ngumbai Tuhan lemi lalu enda ulih ngelepaska kita, tauka bengal lalu enda ninga kangau kita. Enti kitai meda nangkan ba ayat tu tadi nih, ayat ti kedua tadi madah kitai, iya madah ngagai kitai, iya nya nadai penanggur ba Tuhan tang penanggur ba kitai mensia. Nama kebuah? Laban dosa kitai tu tadi udah nyelarakka kitai ari Tuhan. Alu pia mega tadi mensia ngasaika patut ngelalaika diri ari Allah Taala nyuruh nyerahka diri ngagai dosa. Enti kitai enti nyerah diri ngagai dosa lalu kitai nadai pengingin deka datai ngagai Allah Taala. Iya nya kitai enggai mendingka nyawa tauka nyawa Roh Kudus. Nya meh penyadi penebat kaul antara nuan tauka kitai enggau Allah Taala. Petara tu tadi, Iya meri pengampun. Ti kitai meda dalam buku Isaiah 59 ayat 20 ditu madah ngagai kitai, Aku deka datai ngagai Jerusalem laban aku deka bejaku ngarika kita, lalu nyelamat semua kita ke nesal ati ke dosa kita. Nama misi selamat tu tadi tauka penyelamat tu tadi? Enti kitai meda ditu, penyelamat tu tadi siti tauka dua iti pekara. Okay, ditu kitai meda iya keterubah iya iya nya ngetu ngereja dosa ngambi kitai enda napi penusah. Nadai siku ke ngereja utai ke badas. Siku pen nadai munyi ku disebut dalam buku Roma tauka Rom 3 ayat 12. Iya ti kedua iya nya nerima pengampun ti disediaka Tuhan. Tu jalai ti bendar, Isaiah 1 ayat 18, Jeremiah 31 34. Tu meh dipulih kitai enggau chara ti pechuma, nadai bebayar. Munyi ke sebut Rom 3 24. Nama reti nyesal ati? Ditu madah kitai nyesal ati tu tadi sereta ninggalka dosa beguna bendar untuk idup ti amat berubah. Surat Kereja Rasul 3:19 pengarap dipandangka nengah pengawa ti sejalai enggau pengarap. James 2 ayat 18. Ditu kitai meda kitai udah nerima tauka mayuh kitai udah nerima terang penyelamat tauka mesti mandangka penampak nya lalu nerangka dunya enggau Yesus dalam buku Matthew 5 ayat 14. Jadi Tuhan besemaya pekara tu ngagai semua kitai mensia ti nyambut penyelamat Yesus. Nuan enda agi begunaka penampak mata lari lebuh siang tauka penampak bulan lebuh malam hari. Laban aku ti Tuhan deka nyendiaka nyadika penampak nuan belama iya. Penempak mulia aku deka manchang ngagai nuan. Isaiah 60 ayat ke 19. Kitai meda pengawa Yesus tauka Messiah. Iya nya, iya madahka berita manah ngagai orang seseranta. Iya ngeraika sida ti sakit, mai pengelepas ngagai sida ti kena ukum, mai berita pengelepas ngagai sida ti dijil, pia mega ngerindang ati sida ke tusah ati, lalu meri mega pemanah ngagai sida ti benung ngulit ba menua Zion. Nyadi kitai meda ditu nya tadi, ya, kitai meda beratika utai ke tauka misi ti ngaga Tuhan ba dunya tu ungkup semua bansa-bansa di dunya ti deka diselamatka Iya. Dalam buku Isaiah 61 ayat 2 ditu madah ngagai kitai, Iya udah ngasuh aku madah maya udah datai alai Tuhan deka nyelamat anembiak Iya lalu ngalahka bala munsuh sida. Iya udah ngasuh aku merindang semua orang ke ngulit. Kitai berati ditu, balas ari Tuhan deka datai ba timpuh ti patut, ku Tuhan. Diatu udah timpuh endur kitai ngandarka balas ti penudi ari Tuhan. Kitai diperansang nyerahka semua balas nya ba Allah Taala, munyi ke sebut dalam buku Rom 12 ayat 20, Bisi ari diletak Tuhan endur Iya meri balas ngagai munsuh Iya sereta berjalaika pechara. Isaiah 63 ayat 4, Nahum 1 ayat 9, pia mega 2 Tesalonika 1 ayat 8, lalu Pemandang 19 ayat 15. Iya deka ngereja enggau penuh pengelurus lalu tiap iku orang deka besugang di mua Iya lalu ti ngatur pechara. Isaiah 45 ayat 23 sereta Pilipi 2 ayat 9 ngagai 11. Jadi ti kitai beratika ditu, kitai meda pengering penguasa Allah Taala ba tiap iku kitai mensia. Iya meri peluang ngagai kitai mensia. Nya kebuah Iya muka jalai tu ngagai semua bansa di dunya tu nerima Iya enggau penebus nyadika penebus Iya. Jadi tu meh ajar pelajar soal Sabat kitai baka ke Sabat tu, iya nya pasal pengingin bansa-bansa. Nyadi naka tu aja pelajar kitai sereta arap semua kitai ulih meretika pelajar ke deka dipelajar ke Sabat tu sereta betemu baru kitai ba program ke sama ba hari ke bukai. Shalom, Tuhan merkat semua. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient. Keeping the Sabbath holy in all our Selamat Hari Sabat serta betemu baru kita dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah, nya ke dikenatai ke Pastor Gilbert Tan, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan ia ke diiring oleh Pastor Sabat Tusit. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami, ia ke diau ba menua kerajaan surga. Puji serta mulia nama Nuan Tuhan Allah Taala ke bekuasa. Baka ke pagi tu Tuhan, kami meri besai terima kasih laban pengasih pemesai Nuan Tuhan dalam pengidup kami. Baka ke pagi tu Tuhan, kami nyerahka semua persembahan enggau perpuluhan ba jari Nuan Tuhan, awakka Nuan merekat kia, awakka semua utai tu Tuhan diguna kena ngerembai kena bejalaika pengawa Nuan ba serata dunya tu Tuhan. Sementara kami nganti penatai Jesus Kristus yang kedua kali. Terima kasih Tuhan laban pemanah pementas Nuan dalam pengidup kami. Berkat semua kami Tuhan, iring kami, keringka kami dalam pengarap kami. Kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan Juruselamat kami. Amen. Selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Pagi tu aku ka bekunsi ke jaku Tuhan enggau kitai. Tajuk randau aku pagi tu iya nya meh Sapa ke agi bediri sampai ujung. Aaa di menua Rome munya mayuh amai utai ke nyadi ba menua nya maya jeman Jesus mega. Lalu orang Rome suka amai ke sukan ya. Duit ti utai ke dikerindu orang orang Rome maya nya siti iya nya makai. Nya alai sida ngaga mayuh enda pengerami laban sida ka makai. Bisi orang madah ma sida udah kenyang Achuk sida jari ngagai nyawa sida mutah keluar dulu udah nya makai baru. Nombor dua utai ke dikerindu sida iya sida suka ke sukan. Ya nya alai orang Rome ngaga ke siti auditorium, open auditorium, auditorium tebuka kumbai sida Coliseum. Dia tadi mayuh beribu-ribu orang datai meda mainan dia. Siti utai dikerindu sida iya nya tadi meh sida suka nyabung. Nyabung mensia dikumbai sida Galatia. Galatia tu tadi uhh datai ari bala ulun slave ya ke ditangkap sida iya lebuh sida beperang. Lalu sida iya dilatih belaban enggau pangan diri, lalu sapa orang ke menang sampai ke ujung, iya dibebas. Besai enda upah nya. Lalu maya nya Julius Caesar sekali iya ngeluarka 300 iku Galatia. Aa nya nadai siku sama siku nya. Sida lalu belaban. Bepantap kin kia, lalu sampai ke ujung sapa iya ke menang nya meh ke bulih kebebasan. Kekadang sida engkah jelu siga ga ngelaban sida iya. Lalu chara tu meh diguna sida iya maya maya orang ke didera bala Kristen mega. Ba Bible, bisi mega madahka kitai siti cherita. Cherita tu tadi ngenangka tentang orang siku ke kuat, ya. Ke kuat nya tadi uh, nama iya Samson, ya. Samson ditemu kuat. Bisi sekali iya belaban enggau orang Palestine. Ya. Iya belaban ke Palestine. Nya ulih dipeda kita ba buku Judges 15 ayat 14. Bala orang Israel lari laban munsuh kelalu kuat. Samson datai lalu iya tetemuka rang, rangka rang keledai. Lalu enggau rangka rang keledai nya tadi, iya lalu munuh bala orang munsuh sida iya. Sampai ke ujung, cuma Samson aja ke agi menang, agi bediri. Tang masalah iya Samson bisi ngereja pengawa iya ke salah. Lalu dia tadi penguat iya lenyau laban iya nguntin buk iya. Tang lebuh Samson udah iya nya tadi uhh udah iya nesal iya besampi ngagai Allah Taala lalu dia tadi Iya lalu madah Tuhan lak aku bejuang ungkup nuan sekali da agi. Lalu dia tadi Samson ba pengujung lebuh orang nanchang iya ba pilar endur Colosseum nya tadi, iya lalu enggau penguat iya numbangka pilar nya sampaika Colosseum nya tadi runtuh, lalu Samson munuh Mayuh agi orang Palestin ari iya ke ngelama tu. Nama kebuah Samson kuat? Laban iya madah roh kudus datai ba iya, lalu iya ulih bediri sampai ke ujung. Roh nya meh ngasuh iya kuat. Nuan meda Enti nuan ngambi guni ya. Guni iya ke kusung enda ulih bediri lalu iya labuh baru. Tang guni enti isi enggau padi iya ulih bediri lalu baka nya meh roh kitai ngasuh kitai nya tadi ulih bediri. Ba Masmur 91. Allah Taala madah ngagai kitai, ku iya. Ngasuh kitai bediri sampai ke ujung. Laban ba pengujung dunya, Revelation bisi madahka kitai, sapa orang ke agi ulih bediri sampai ke pengujung dunya. Lalu kitai orang Kristen ulih bediri tegap dalam pengarap kitai enti kitai pechaya ke Jaku Tuhan. Jaku Tuhan nya meh utai ke beguna amai. Laban dalam Masmur tadi bisi madahka kitai, Iya ke diau ba tempat iya ke paling tinggi, iya ke diau ba mua Allah Taala, ku iya. Lalu Allah Taala ke dikarapka aku, Iya deka ngelepaska kitai ari semua ancaman Sitan. Ayat tujuh, Beribu ka rebah muak ke kiba, 10,000 ka rebah muak ke kanan, tang nuan agi bediri tegap, laban Tuhan agi enggau nuan, ku iya. Laban Tuhan iya ke diau di serega enda ngasuh utai ke jai datai ngagai nuan. Lalu nya meh janji Allah Taala ngagai kitai. Ayat 11 bisi madahka kitai, ku iya nya tadi, Malaikat deka ngelingi kita, deka nyaga kita. Lalu aku nemu, Melikat ka nyaga kitai seumur pengidup kitai enti kitai pechaya ke Tuhan ulih nulung aku. Nya alai bala menyadi, rindu ke Tuhan ngambi ke nuan tegap ke pengarap nuan sampai ke ujung ngambi ke nuan ulih bediri tegap ba pengujung dunya. Cherita siti. Bejaku pasal David. Ya. David tu tadi lebuh iya bedau iya nyadi raja, iya selalu ngulu orang beperang. Dalam 1 Chronicle 11 bisi madahka sida iya. beperang ba menua Delhi. Lalu David bisi penulung nama iya Eliezer. Ya. Lebuh sida beperang nya tadi, iya bisi penusah mimit laban bala munsuh mayuh. Bala munsuh mayuh. Lalu sida beperang maya nya ba madang gandum. Bup Kudus madahka kitai, laban munsuh kalu mayuh dia tadi uhh sedadu bala David nya tadi surut. Cuma David enggau Eliezer ke agi tinggal. Bah baka ni ku David? David nemu Tuhan nang enggau iya. Nya alai iya madah ngagai Eliezer, Anang tua undul, diri tegap laban Tuhan deka meri tua pemenang. Lalu David enggau Eliezer bediri tegap. Seduai lalu ngelaban munsuh. Jari seduai iya nya tadi nyau berasai pedih lalu penuh jamah darah laban seduai belaban enggau munsuh. Ba pengujung seduai iya menang lalu munsuh lari. Ya, munsuh lari. Lalu kitai ngenang ke David laban iya pechaya ke Tuhan. Tuhan deka nulung iya, nya alai iya ulih bediri. Lalu kitai mega kadang-kadang tetemuka timpuh hari kitai belaban enggau munsuh. Belaban enggau penguji. Kati kitai ulih kitai bediri tegap lalu enda undul? Ya. Dalam Revelation bisi madah Kristus ke ayan. Iya megai pedang lalu pedang nya bemata dua. Lalu tu madahka kitai. Iya bisi dua iku saksi. Saksi nya meh penyanggup lama enggau penyanggup baru. Nya alai kitai patut bepegaika jaku Allah Taala. Penyanggup lama diguna kitai, penyanggup baru mega diguna kitai. Laban nya ke ngasuh kitai tegap. Ya. Tegap dalam Tuhan. Lebuh penguji datai, lebuh penusah nuntung kitai, kitai enda labuh dalam penguji. Jesus mega madah, kitai mesti bediri tegap kukuh. Nya alai iya bisi becherita pasal dua iku orang. Siku orang ngaga rumah di atas batu, siku orang ngaga rumah di atas pasir. Lebuh ujan ke bangat datai, lalu dia tadi rumah ba atas pasir deka runtuh, rumah di atas batu dinya ka kukuh. Kitai mensia enda tau pechaya ke diri empu aja. Pengering kitai enda kuat kena kitai ngelaban penguji, ngelaban penusah. Lebih agi pengujung dunya. Ya. Lebuh pengujung dunya macam-macam utai ke nyadi. Nama ke ngasuh kitai tegap agi bediri iya nya meh kitai bediri di atas jaku Allah Taala. Lalu pia mega kitai mesti dipenuh enggau kuasa roh dalam pengidup kitai. 1 Tesalonika 3 ayat 8 ku iya, Kitai deka idup enti kitai bediri tegap dalam Jesus, ukai ba orang bukai. Ya. Ti kitai sakit, kitai besampi ka Allah Taala deka ngasuh kitai jampat gerai. Lalu Allah Taala deka nulung kitai. Kati baka nuan enggau aku? Sedia nuan bediri pechayaka Jesus ulih ngiringka nuan dalam pengidup nuan? Ka ke nuan nyerahka diri empu ngagai Jesus? Lalu ka ke nuan ngasuh Roh Kudus ngiringka nuan dalam pengidup kitai? Ingat, utai ti ngasuh kitai tegap datai ba adan iya nya meh bediri datas jaku Jesus, pechayaka Jesus, lalu pia mega. Penuh ke diri empu enggau kuasa roh laka roh nya meh ngiring kitai dalam pengidup kitai. Au naka nya randau ku pagi tu. Tuhan merekat kitai semua. O Tuhan beri berkat aku Ngasuh atiku rindu Asuh nya meruan ba aku Kami gaga selalu Tolong ajar kami Tuhan Lagu-lagu ke baru Kami ulih muji Nuan Laban kuasa Iya selalu. Kami idup enggau lantang Tegal Tuhan ke nyaga Kami selamat ari Sitan Iya nyaga kami belama. Kami semua dalam dosa mega dalam bahaya. Tang Yesus nyadi penyaga selamat belama-lama iya. Aku nang amat berutang ba Yesus Juruselamat, laban pengasih Iya besai enda alah ku suka. Iya enda leju meri ka aku semua berkat. Aku nyerah diri empu ka Yesus Juruselamat. Aram kitai besampi. Tuhan, ba pengujung dunya mayuh-mayuh tai ke deka nyadi, penguji, penyakit, enggau dunya iya ke penuh jemah perang. Tang Tuhan, kami deka bediri tegap sampai ke ujung. Nya alai Tuhan, beri Roh Kudus ngeringka kami. Lalu laka kami bepegaika jaku Nuan ke nyadi pelasar pengarap kami lebuh kami pulai ari tempat ke endur kami besemayang. Berekat kami Tuhan, laka Roh Nuan sentiasa ngiring kami. Berekatka jari kami, laka nama-nama utai ke dikereja jari kami Tau mansang tau maju. Berkat meh pengerai kami, lak ka kami gerai nyamai lantang senang pechaya ke nuan ulih ngelindung ke kami ari penyakit enggau ari penusah. Lalu pia mega Tuhan, berkat meh pengarap kami lak kami tegap sampai ke ujung. Semua tu dipinta kami dalam nama Jesus Kristus kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merekat kitai semua.